Benhakera, vedúceho trénera poľského tímu. Mr. Benhaker, please give us a few words about the match. Well, a few words, yes, because everybody has seen what had happened. We were prepared for a very physical match because it's a very strong team, Slovakia, in that way. I have to say that the difference of our level was too big in relation with last Saturday. I had never the idea that we had the game in our hands. It was an open game in that way. I think they didn't have too much possibilities. We had some, especially the first one in the first half with Blazikowski. And in my opinion, that after the 1-0, it was more or less unnecessary to lose this game. But sometimes there are some personal mistakes in a game. You have to accept that, how difficult it is. So at the end, Slovakia is the winner. Congratulations with that, and you will understand that we from our side are very disappointed in this way. Who is translating what? I'm translating Slovak. So let's see talking Polish, please. Więc tylko kilka słów, bo wszyscy widzieliśmy, co się wydarzyło. Byliśmy przygotowani na fizyczną grę, bo Słowacy pod tym względem są dosyć mocni. I cóż mogę powiedzieć, że nasz poziom jakby w dzisiejszym meczu w porównaniu z tym sobotnim była spora różnica w tym poziomie. Nie miałem takiego poczucia, że mamy ten mecz w swoich rękach. To była bardzo otwarta gra. To cóż, bramka, którą my straciliśmy później, mecz niepotrzebnie zupełnie przegrany. Natomiast jest to kwestia błędów popełnionych indywidualnie i trzeba to zaakceptować, mimo tego, że jest to bardzo trudne. Slovácia dzisiaj wygrała i mogę tylko pogratulować. Takže naozaj iba zo pár slov, pretože viete, aký je výsledok. Bol to naozaj veľmi fyzický zápas, to musím povedať, a zároveň musím dodať, že tá úroveň oproti tomu, ako sme hrali minulú sobotu, jednoducho nebola tá istá. Bola to veľmi otvorená hra a napriek tomu, že sme nemali veľa šancí, podarilo sa nám skorovať práve v tej prvej polovici a potom, ako bol stav 1-0, nebolo nevyhnutné, nebolo potrebné prehrať túto hru, avšak nastalo niekoľko chýb, niekoľko osobných chýb a nakoniec ten výsledok je taký, samozrejme, že vyhralo Slovensko, k čomu mu gratulujeme. Nech sa páči otázky. Now, your questions, please. Panie trenerze, czy to najbardziej pechowa przegrana w pańskim życiu i czy w końcówce nie zawiodła po prostu koncentracja? Is it the worst, like bad luck game in your career, and was it that the concentration, the focusing was not good in the end? No, there was nothing wrong with the focusing and the concentration. I don't know. It was not necessary. With all my respect for the Slovakia team, they make a lot of turbulence in the field, but it's not all that dangerous. So in that way, I think that during the match, big part of the match, we don't have too much problem with them. We prepared very well in defense, the corners, free kicks from them because they are physically strong, what I said. But I don't know. Sometimes the ball is bouncing wrong, probably. Myślę, że nie było jakichś dużych problemów z koncentracją i tak naprawdę nie wiem, po prostu nie wiem, my przygotowaliśmy się pod tym kątem, pod kątem stałych fragmentów gry, bo wiedzieliśmy, że Słowacy są w tym dobrzy, że są mocni. No i trudno powiedzieć, tak naprawdę po prostu czasami ta piłka w złą stronę idzie. Myślę, że z całym szacunkiem dla reprezentacji Słowacji robiła drużyna sporo zamieszania na boisku, natomiast nie było to wszystko aż tak bardzo groźne. Myślę, że mogliśmy sobie z tym poradzić.
Myslíte si, že výsledok, ktorý dosiahlo Poľsko, bolo výsledok iba zlej, a respektíve nepriaznivej koncentrácie a sústredenie sa na hru? Rozhodne to nebolo zlé koncentrovanie sa, respektíve sústredenie sa na hru, a naozaj nebolo nutné dnes so Slovenskom prehrať, samozrejme so všetkou úctou k slovenskému tímu, ktorý, povedzme, hral niekedy až veľmi turbulentne v tej strednej časti ihriska. Avšak samotná takáto hra nie je nebezpečná a poľský tým bol naozaj veľmi dobre pripravený na túto hru, aj čo sa týka voľných kopov, aj rohových kopov, ale ťažko povedať, prečo to dnes dopadlo tak, ako to dopadlo. Niekedy jednoducho asi iba lopta skáče zle pre nás. Dôležité je, že skákala dobre pre slovenských futbalistov, takže to bola ešte časť tlačovej konferencie s holandským trénerom poľskej družiny Leom